Pagkasalitaan ni Mildred nga napuluan, ti ina, ti umuna. Dear Manong Nemi. May ibusen Manong Nemi, dagi tagilako nga nateng kanda dumapay nga inangkat ko iti day tangal daw. Ket agkiraos ti tiyangko, talaga nga pangal daw. Pagpintasan naman kadi Manong Nemi, ket alisto amakalako. Ket no malakok amin iti bigat. Mabalin tumanin nga mawangkat iti apagpagso nga ilakok aging ga iti malem apanagawit ko sa Jabalay. May isa ka komersyante iti nateng, iti tiyandaan, iti ilimi Manong Nemi. Iti manasing ko, iti kapsat ko. Oh, manang, itiyanda ka met. Wen, nakityandak. Manang sedes. Makantoy na sa panggatanga mo. May bibus mo kayo tilako mo. Di kito yung samad na nagpilpilyanin tinabati. Manang. Amunas kinapilyanin kapatid na nalalapas amin na gito. Hanat na lang maya, pangpakbet. O, dapariana, parda, patani, tarong, okra, sitaw. O, dapay rabanus. Kamatis, syempre, hang maliklikan nga dalata kamatis, importante reta. Malaksi da, no sukat ipang pakbet mo. O, dito pa, nabalimit nga ko. Ikam sagpaw ng aramang. Adami dito, laya, syempre, kasapulam ti laya. Kaya hada pa kurang na. Guys, bawang. So, kompleto ak dito. Pangrekado, nateng, kanda dumapay. Awang gayam. Hanggang hanapan di eskwela. Eskwela nga. Diya ka anakam, nga ni Leia, at na ibaga na kanya. Nga imbaga kakalo, diya maestro, ni Tutoy, nga paayaban na ka. Takasalita na ka kano, diya maestro da. Masangsangong na. Ni manang mat. Masangsangong kumangarot mo panti eskwela. Anak ba't nga estudyante? Kung amin, damag ko akit ko ha. Kadumat ibagbaga ni Leia. Numampesal lang agkaseksyonan agkasinsin. Nga mamamuan na, nasaan nga sumsum na kiti klase na? Pagkunamot pa na. Man. Si kamad lang ko naman ang handa kaseksyonan. Numampagpadpada da nga Purcher High School. Nukas na kano nga panag-gaawidan ng ti Aldaw. Makita na kano ni Tutoy nga anda dya kantin. Kandal pas mas nga klase na na. Anugutin dya anak mo, Mildred, na saan nga sumsumbrek iti klase na. Kailan na kumakordobra na? Kat palutputom dya anak mo. Kaya nga ngamin sa dya eskwela at no maamuam no an ti ibaga dya maestro. Sila mo lang ibagbagamanan nga, tilaing anak mo tinapas na ti panagpasa na. Sa bali man ang nang ipapanam. Di kahit nga ibagbagak. Kasano nga pasangok nga ay? Agmalmalay mag itiyandaan. Sa kamtulag kita no ti agawid ak itirabiin. Imbagat mo nagluto. Kaya iti kabigatan na, sak tumantin nagluto, ringing to, mapatumantin na, agkay ti lawlaw ti balay, so ti pagpalingatan na, agdigos tumantin mangan, agrubwat, o itad kung tumatin day para kayong kuhan na, allowance na iti may sangal daw. Pasari, adupe kinitid ko Amom, Mildred, dito akit hamusaksakitan tirakin mo. Agpadpadata nga ina, agpadpadata nga anak na. Ti panang disiplina iti anak, mangrukikin ka. Manang met, masangsango kaya. Sama-sama nang, baliwan na ito salita, gumatang ka unusan. Lalalay ka na kanod ng pangpakbet, balor, sa nga gasot.
Apo, ado iduling ko daduman na. Balor sa ngagsot natin, ado, agkatawa. Nung itang ko mga tiyampog at nangina, ay nalaka. Agasam ta 200 per kilo nga parya kada tarong. Opo, ya. Yung mga baka nanginat natin, idi. Kada ito nga tiyampo. Masurunak manong nemi takasla nilaing manang tiya nalaing nga mangisuro iti anak. Nasimbat man tutoy ah. Nuapay nga tutoy tinagan na junior. Ngem tutoy iti talaga birngas na. Pito pa lang idi tatawin na manon nemi idi pumusa iti amana. Nga sa amatan nga pito taon at di mo't panagadi idi. Malibod mo't idin sa anak ko nga nagasasawa mano. Awan ti sa baling aramidek no di mangituloy ti ag komersyante agur urnong para iti masakbayan ti anak ko. Magastador no dadungan ti anak ko. Ang kanayon nga magsibsibro itarawaten na. Hanggang nga baling nga paritan no imutan ka mo taad damit. No dumdang di swerte kanya talagang adot maganan siya. Ori siya matakit gumatang akmat di barong arwaten. Ken barong alikamin mi. Wan manong nemi. Diya kaya't manong nemi nga ti anak ko umapapal kadagiti pada ng estudyante. No kaya't na mangisibro, sige, adalagid di. No kaya't na manayonan ti allowance na si. Basta kung nakangkuha nga awan ti sa bali karamidim no di mangipasnek ti panagbasa. Sa ti ibagang manglanglangan ti manglanglangan nga panagklase. Inaldaw mat nga grubwat. Inaldaw mat nga ikak. Iti allowance na. Puwera Sabado kin Domingo. Sa di ibaga nga, Supe nga obrak. Obrak din, di ba man makisasarita iti maestro. Kung ibagada na akin ni tutoy, no anat ibaga na kanyak na nga maestro. E di tengag dito ibalay, manunimi, kinasaritak ti anak ko. Tutoy, abay nang, di lamamin ano ti aldaw anak. Kaano lang de dinatay ni tatang mo, 7 taon mo hindi. Maging ka naggratuar ka elementarya, agratuar kang tumaten ti high school. Manang, ano na dyan daon kanyak ni Auntie Mercedes? Nga ko na kanon ni kasinsin mo Leia, nga nakasarita na dyan maestrom. Amo na gaya mga kasinsin kayo. Kat imbaga di maestrom nga ibaga na kanyak. Ibaga ni Leia kanyak nga kaya't nakakasalita di maestrom. Dakapi ka no, nanang. Data mo. Mapangkito nga ron? Diyak masango, amam deta. Uri no, api kami, ng problema kami. Kityak man na mo nanang. Kastoy. Saludsudem to kini maestrom, no anyat ibaga na kanyak. Kano inyat ibaga ni maestrom, ibagam tumat kanyak. Wain? Wala nang. Sige. Agisar nga order na ako ta makanta. Anong na imi nasapahak iti may nga malem nga dimteng dito'y balay agsipud ta nasapak met nga nakalako. Among kinapundo naman nung nemi kat manulat tawon kong mas lalata alis tuak nga pumakit gabong nga dito'y trabaho. Nila mo mano. No, kaado di kiti customer, pero nga di mo amo ti sarasarapaem, di mo pa makudkudan iti nabudo. Makainanakan tulangin, no, kapsutan ti pa naggatang da. Yan madon to aramidak lapta, tapos ko sa, kaya tayo aggali pa, kang sagana ka natin mabungon nga pakbet, alalis to gumatang ka, doon nakasaganan di para pakbet. Imay manin manong nimi ni Manang Sedes. Manang, sumre ka. Kumusta di baro? Kaya, awa man problema kang kuha na. Saan ka panginapan sa jay eskwela? Ni Manang met. Baglaor kang kaidin, ngajak masango, sayang. Numapanang sa jay, kita masayang kutim, half day. Oh, sayang.
Wala nga among ko mamit no anya ti problema di anak mo. Manang ket salsalud-sulod man kang kuana. Among problema ko na. Dadya maestro ada problema na. Abe ta kam kumatmang ti solusyon ti problema ti maysa nga maestro. Mildred, kasmanang mo dungeg ka. Ti ina, ti umuna. Umuna nga. Umuna nga mangisuro ti anak na. May kaduan tulaeng no sino man ti maestro ken maestra na. Anang met. Hanag met nga maestra. Tapno isurok ko man anak ko. Tila nga aya maestra mo no maestro mangisuro ka nagidubing. Umuna nga ti ina. Kiti umot problema kiti anak ko ah. Sino suruwak nga gluto? O sino suruwak nga dalos? Sino suruwak nga tilaang panaglabat isang ko nga nang susuruan kang kuana. Dumatiam muna. Kit dagiti adalin iti eskwela panagbasa, panagsurat, doon yaman dito nga subject, arithmetic, anak. Dagiti man maestro kada maestro at magsuro na. Abi siya kumapay lang met. Awang ka di problema di anak mo, no kaya na di assignment na, no project na. Anak ka di bagbagaking ka. Met, kaya na met. Kaano tila uding nga panakakitam ti grade o no grado ti anak mo? Ay, nukas ta nga card day, mapangga ka di? Bakit naskil ka di pa nga ti best ina, uno ama, ti mapan mangalat ti card, ti anak na? Kiti naglakan mangipawit ka na di anak, atap na ipakita di anak ka na di naganak. Ngimita ka di pakpakita kang kani, tutoy. Mamalin siguro nga takayat na ko maipakita, ngim mo, jak masango, sige. Manang nagsasawa ka ngamin, kasla si kalingan nga ina. Mildred, saan nga kastat kahit kung sawain? Diyak kumat pakibyangan da itoy. Ngayon gabot kabsat ka. Kat ka anak kak ni tutoy. Diyak kayat nga iti kaudyan to nga panpanawan kat agbabawi ka ito. Ano ko nagbabawi kami? Naggagatak. Nagnegosyo. Hangko imimutan ti anak ko. Ano palat kayat mo? Nga pa nagserbik iti anak ko. Ada pagliliwayak nga ina? Iparparang mo kadimanang nga naliwayak nga ina? Ket sikakit saan? Awang ka iti amom nga pagliwayam iti anak mo? Awang di mo ka. Itad ko amin na masabol na. Kan kanain na magsibsibro, binulan. Para arwatan na. Hamat mabisbisinan. Kompleto mat nga mangan, ti mamitlo, iti may isang aldaw. Ken agmirian dati bigat, agmirian dati malem. Kan kanain ko na nayon ang tibalon na. Agrubuat nga mga nagbasa. Agawid, manipod eskwela, agawid dito balay. Amom, ating ko, aday bagagkan ka. Aday bagag kaslayan mo lang bagbagang nga, hangkong among-amom. Tinaganap. Kas may isang parent. Saan lang nga, isunag at provider. Amom ti sao nga provider. Amo, mangi-provide. Tinaganak, isoda iti mangi-provide. Iti, ano ito muna, nakasapulan ti ba isang tao. Dito talo nga basic needs iti may isang tao. Sila mo lang bagbagamana nga nalalayin ka siya. Nagpadpada tamat nga elementary graduate lang. Nagpadpada ta ading kong elementary graduate. No, kamayatan nga aglabas ti panawan kita hamo nga sardayan tagbasa, agbuya, agdingig. Kahit nga sawan, manay naiwanan di amom nung mga nagpatingka ka lang elementarya. Sikamat ngamin kat balay,
tiyandaan balay. Kawan, kahit ko ba pa makichismis dita, masawa ka nagbuy-buy at TV, agdindig ti radyo, no, mapan makikarubang, ayaw po manang aya. Agbasa ngay. No, adig igamak no nga papay na pagbungon ko, karigit na ako, medyo basbasak ba. No, newspaper naman di maalag nga pagbungon ko, karigit tagila ko. Dagiti talo nga kang runaan, talo, upat pa'y kidi. Dagiti kang upat nga kang runaan nga kasapulan ti tao, tapno biyag nga siya. Muna, shelter. Datay ada balay nga natalged nga pag naidanda. Kita damat de, damat, dati balay may. Da. Clothing. No arawatin man nga, ket kang kanayon ng mga sibro ni Totoy. Branded pa ya. Dua. Kompleto. Food. Malan. Data oras ti kang runan naman. Hang ko pa bisbisinan. Anak ko, shelter, clothing, food. As anang oras may kapat. Education. Oh, education. Ano ka nagkurang tanak ko? Ada na pindas sa balay? Ada pagbuyan na, pindas sa TV, kada ko arwatan, awan sa pulam keng kuan, food, masisida na. Ken, atakwartahan na, kahit nagatangin nga kanan. Sa amin baga ita nga pagkurkurang, ang ko ibagbaga nga pagkurkurangam. Ngem, amirisam, baka agkurkurang nga kunak. Saan laeng nga tinakanak kat provider? Ha? No di kat agbalin pa ito nga? Ano? Provision? Provision? Supervision. Awang kang kapalas. Ay, adig ko. Supervision. Hanggang po ikam ti pagtenga na, badon na, kanan na. Ngayon sa edukasyon, ibabaw mo di eskwela. Ngayon sa amumat nga supervisan. No mapamatlag basbasa. No na nga tumatlag grado na. O, supervisan ka di? No anya talaga teraramidin ni Totoy? Kang runaan ti amin. Transformation. Kung nagsasawa ka man, kaslasaan kang elementary graduate, di kita nga rin bang kumbasbasak? Nga tinaganak kat saan lang nga provider. Saan lang nga basta mangi-provide kada giti kasapol na masapol pa iti supervision ken transformation. Di ka maawatan. Di nak maawatan, di nak kayat nga awaten, Mildred. Transformation nasiat ka dito ugali anak mo. Hangkata makiap-apa wano ada manggurgura wano kagurgura ng eskwela. Nabitas ka dito ugali anak mo. May sa kadingan na nanay nga Kristiyano. Mabangga ka di sumuksugnal, ti balay ti Diyos. Agdengdengan ka kadi tayo sasaon niya po Diyos. Pati sika. Da kami nga sang pamilya kita, mapangam kapilya, dumingin kami kadi sasaon ti Diyos. Nananay kami ang Kristiyano. Manang sila mo libag bagang, sana ka Kristiyano. Amok mo na bigbigin na po Diyos Amok mo nga, isot paggapuan, ti amin nakasapulan tayo, pigsa, biyag, ken no saan nga mang tinasalunat at ti tao, hamot nga makapag trabaho, o no makaigam ti kwarta.
Nadadwa nga pagkurkurangan iti anak mo, Mildred. Supervision. Kaya iti panagbalbaliw, iti kinatao na. Di mo ka di madlaw? Nga, kasla haang agmature ti panunot ni Totoy. Lading ko, nakado ako. Baka ibaga mga biyangotak. Kasama ko na, baka tipamatim kat nalalaing MC ka. Nga nalalaing ni Leia nga anak ko. Ngem ni Tutoy nga anak mo. Ni Leia akit supervisor. Makitkitak no anyat araramiden na. No talaga nga napasnag ti panang basa na kadigit eleksyon na. No malpas na matlang ti assignment na. Dagiti project na. No karday siyak ti mapan di eskwela. Siyak ti pangyawatan di maestrana di card na. Tapos nigas na mapanek na ka. Madlaw ko no medyo nakumpsot increase grades na akit paspasak na anak ko. Adam atap no nahat nga itong grado. Kaya pa nagkunak. Ada ito top 5 ta anak ko. Ano kaskasan nun lang ito naggraduar. At nang tamat maawat na gungkon na baka no saan man isot valedictorian, mabaling isot salutatorian, first honorable mention siya. Basta ada ito top 5. Manang tungpalim ti kunak. Aning ko. Saan ka lang agbaling nga provider? Saan ka lang ipoprovide mo ka provide provision? Supervisor, supervision. Kasamatin nga. Namabalin ako kad makangig kayo mat kadigiti sasaw na po Diyos, tapos nagasta. At natin makulang nga transformation. Diyan ka mo masuruna kuno saan itikabsat ko manunimi tayo kunak nga rodo. Kasla isulat na laing. Kinapudno na manunimi nulabsak tagsaog at dakdakkel ti maigamak akwartang isuna. Dada pagkarkarit na. Nalaing di anak na. Egin ka manunimi nga kinasaritak amis mo ti anak. Totoy, nang, nalaing ka kadimot lang ti eskwela yo? Kaya nalaing ka. Nabayagan nga sa mo, pakita ka na ting card mo. Hindi, pakita ka nga idikit. Sige latang, basta nakaruwar ka kunayo, diwat masango. Review ka kadimot laing. No, dakit yung nagtikwarto. Ngano kas pagkarigan dakat yung nagtikwarto, kag-review ka, kaya sumre ka, makita. Kaya makita yun. Anak, ibagbagan ni Auntie nga. Tsaka mo. Ibagbagan ni Auntie, nalaglagak, kit nilayal at nalaing. Ala anak, babaan mo tayo da. No, kasaman ti pamati da. Basta tiras, kaya itid ko amin na masapol mo. Anak, basta ipasdag mo tagbasa, kaya ito makaradwar kan ti high school, pagbasahin ka ti college. Hindi ka mandaragan. Oraan niya, kurso ti kayat mo, pagbasahin ka. Ngayon, idi tadandanin tira graduation manunimi. At dumating ti mga ibagbaga kaniyak, nga awan, tinagan ti anak ko, kadagiti agradwar. Hala? Api ko mga awan. Kahit mapama nagbasbasa. Nagloko na gituhin. Ang mga ibagbagag nga saan nga. Api ko mga saan. Awan na ako. Kinasaritak ni Leia manunimi. Leia. Ay, Auntie Mildred. Nakita mo ka din ti nagnagan di kita graduat? Iti eskwela? Namampesan kay kaseksyonan kini Totoy? Auntie, inulit-ulit ko akinita. Awan nagan ni Tutoy.
Edralin Estacio Junior awan. Imposible. Anti, ibagbagamit kami king kaidi nga saan nga sumsumrek iti klase na. Kasano ko mangarod nga makarwar, ka naggraduar. Kita manon nga bulan siguro nga saan nga simsimrek. Kit mapaman nagbasa Di kayo namin na pa nagisarita kini Mestruda, di advisor da. Tapno naisigod yung kuma. Napahanak manon name iti eskwela, kinasritak na advisor. Ti anak ko. Sir, siya ti mother ni Tutoy, ni Eduardo. Ay, nagduga ka, Mrs. Duga ka. Lamin adu ka pinayabahan, Mrs. Ngayon saan kang imay. Nabayagan sa nga sumsumrek ni Tutoy ti eskwela. Adda agwarang-warang iti uneg ti eskwela, compound. Ngayon sa nga sumsumrek kadig iti klase na. Iti kantin ti standby na ta, numanin agorder ti kanin na. Ado nga ta kwarta na ang igatang na. Ngayon sa nga sumsumrek, umaylaeng dito, nga nakayuniforme. At iti gundaway nga kasaritak nga adaywan na, likliklikan na. Apay nga, anang apay. Panagkunak misis ket awan tinagkurangan mi. Sika tinagkurang. Pinayayaban da ka. Apay nga saan kang imay di balay, maestro? Adagundaway di nga umayat. Nga madakakano pa lang sa dyan. Apay di kayo umay sa dyan. Namin adu kang nga pinaayaban, misis. Sabi lang nga siksika, ti ina, o noon naganak, kadag iti estudyante. Nabaybayam, ti anak mo. Nagpeso, na magkita, magrubrubuat, ikam ti allowance na, mapan umay ti eskwela. Umay nagpeso ti eskwela. Yung saan nga sumrek ka, iti klase. Ti man nang ko, iti na minsan ginasidgak, no apay, hana ka numayulot agbasa. Namudel ka no panunot na. Yan tangay, ore no saan nga graduar, adda ka kanumat nga, mangtid ka sa pulan na. Tanagagat ka kanong glako tinatang tiyandaan. Kunakmat kang kuhan. Di mo ka di amungarod nga isaganaan ti masakbayan baro. Agtutuloy ito nga ta nga makapag-komersyan tininanag mo. Kasanon no, agkapsot to. Agtrabaho ko tumatsar mo na. Anong artiklase trabaho mo? Basta. Natagsit pa yung magsasarita. Mrs. Ti pa nang isuro ka di kiti anak, umuna ka na kayo nga naganak. Umuna ti ina. Ina ti umuna, uno ama ti umuna, naganak ti umuna. Monitorin nyo, no niya atalagat mapaspasamak. Supervise nyo. Sa nga bastang itadyo latari kita inamnaman nyo kasapulan na. No, kas na doktor. Haana ka doktor, Mrs. Ay, ano kasta maestro? Siya takimbasol. Siya takimbasol. Ken basol man anak mo. Basol yung adwa. Nagliway ka, nagliway matisuna. Doktor man. Maestro, sir, saan ka nga mabalin niya may remedyo at makapagturpos di anak ko? I'm sorry, Mrs. Napiyala ko manong basit lang tiliway na. Bale, duwa nga gradings nga sang simsim mo awan te grade na iti ya. Third grading and fourth grading. So nga, pulos nga awan ti pamuspusan tapno agradwar ko may sona. Anang arti, aramid din na to, maestro. Apay, doktor ka lang, doktor aya. Kat, ulitin na at fourth year. Dito lang ti pamuspusan ng misis. Ulitan na tag fourth year.
ket saan lang nga basta mangted iti kasapulan na di ket supervise ni suna. Nuan niya talaga ti araramidan. Manong nimi di makasangpetak dito'y balay inong ongtak ti anak ko. Kasi kano nga minanang, tikman ngamin mayolo. Kini magam kumaa, nga sa mo nga mayolo. Naggasgastong kang inig kang kati allowance mo. Sinay-sayang mo. Nanang, saan kong sinayang na kiti kwarta? Pinagpletek. Ingkatang ko ti kanek. Ang nga nasayang. Nasayang ka impos ko mga agturpos kan saan ka magturpos. Paunay ka maten, totoy. Kasal mo rinitan? Kahit mo, ag fourth year high school, takad tumanin, no umay nga panaglulok at ti klase. Kaya din ang, ano nga ito, Bram? Nakilak matin. Amok matin na trabaho. Di sumre ka ti construction. Ano, ano sa mga mabaling nga trabaho na tiyandaan? Kahit mo nagbaling nga kargador? At talaga di bakante. Apagin din nga sa napiksak mo. Kayat tagbagkat. Ora ka sa ano kadagsan lang. Pangunahin anak ko. Iso nga rin nga parang nga gunam-gunam ko. Iti, makala ko. Timandahan ti kwartang itad ko kayong kakasapulam. Or nungag para ti magbasam ti kolehiyo. Kastoy mat. Ituloy mo tumatagbasa. Andiyak kaya din lang. Talagang diyak may yulo. Di kahit lumasawan, nila ang leya nga kasinsi mo, tag-graduar kada kayo. Di iso. Di ang college na to. Ang college nila, ang college to. Siya kagit. Ore sana kung nagbasbasa, at dan tumatang kwarta kang gamak. Ore sana kung ikan, no may sakto na kargador. Ore kasano ti panang pilit ko ti anak ko manunimi nga sumrek iti eskwela nga agsubli. Idi aglulukat man ti klase. Ngem naganasan nan ti panagbalin na manunimi a kargador. Nabarkada na ngamin manunimi di kitipada na a kargador di tiyandaan. Gano ka makitak manunimi no kasta nga agkarkargador. Madlaw ko matmanong tirigat na nga guyot, agituron, agbagka. Tunukuan, ang alin na, tibannog na. Umaitihan ko. Banugak na lang. Kat talaga, makabannog anak ko. Nga ba eh? Makinanak, mamalimanin. Kaya, makigamak ba ti kwarta? No, malpas ko kini nanamaming, ikanak to man ti kwarta. No, malpas ko kanigid na doon mga suki. No, kwarta manin. Sa balin to ti balem. Ngayon madlaw ko anong naming nga talaga nga sumangpet kam dito'y balaya kaput tiyandaan da ka mga gina ang alin at bandog. Nang runa lang aruden iti masunot na manong nami masurutan na ti uminom iti ara. Agin inom ka gamit gaya man totoy. Nang saan ka nung lalaki ti lalaki no saan na hamot uminom. Pakusarak nga ro ti kwartak na matantandan ko no saan ako uminom. Nagsigsigarilyo ko pa yan. Ang lalaki na nang hang uminom kinagsigarilyo. Mas pagkitayo. Masabo lang, makibagayak karaginipada ka kargador. Anak, baka umuno na kamatay siya. Inalang mo, apang patay nga sigut, at panunot siya. Alalis na kamatay na lumakay. Iwan natin narigat na trabaho. Sakit among tagsigarilyo ko minom. Alis to kang mature. Talangam. Anak na nang katas tumat, ibiyak tayo. Anak, itutulong ka di pagadalan. Minakasagana ka mang amin nakasapulam. Ngayon sikat na nagkatkin. Anang duduwata may adumat tibagang ganan siya, haan nga kang kanayon nga dumaganan siya. Rumigat yung pagdakwan. Nga bali andak mat ikanan. Kwartayo latat kwartayo, kwartak mat latat kwartak. Agur nung kang hardanak. Wanang, wandanag.
Napigbigsa kita nga nagagagata kita nga bali nga kargador kapat adan inspirasyon ko. Kaya't mo sa dotoy. Da tutay mo. Ano nga tutay? Una nga adan nubiyam. Adan na rin nang. Sino? May sa kada kita servidora iti karinderya. Diyay food section ityandahan. Kahit nga saon, ag-asawan to tay kargador ken servidora. Kaya mo na. Nagtrabaho ka mga doa. Oo, problema. Ay, anak ko. Saan ko nga natong paltikari kiti bagi? Ngaramidak ti amin na pusan tapno makapagbasa ka. Makapaggraduar ka. Nga, mga opisina kanto. Dito tarapap ko para kayong kaanak ko. Iso nga ipaspas ng ko taglako, tapno adated ko kayong ka. Ninanang met, di mayat ti inaramid ko. Ada nga mayat. Takay malat mga ibagbaga. Nga basita di magangganan siya nga kasidi. Kit no komen tuloy ko nagbasa kit naggraduara ti high school. Sak nag-college. Di ada marigatan kayo. Itata, awanin ti problema yung kanya. Imbas nga gastusan da, ti pa nagbasa. Saan? Ata, hanak kong nga nagbasa, agob ubra akon. Kwartak ti kwartak, kwartam ta kwartam. Saan nga napupuutan manon name yung pat gaya man nga tawen tinapalabas. Idi umay ni manang sedes dito balay. O malato kay ito Mildred. Kapay manan. Kahit kalpasan nga naggraduar ni Leia, ni-erwar na ti panag-take na ti board. May saan nga registered nurse. May saan nga nurse ni Leia. Kaya badasan nanto ka no ti ka ag-take board. Kahit nukas ka sa nulaeng, no mairwar na, kalpasan makaala ti experience na dito Pilipinas, makapag-nurse iso na sa di Amerika. Manang, nagkasat ka no kasta. Nakanak ka tikas ka ni Leia. Kauwan na nagbalinak nga ina, nga siyak ti mo na, nga nangisuro keng kuana. Ken minunutur ko, sinupervise ko, no talagamit lang nga, sumsumra kiti eskwela, ken napasnag ti panagbasa na. Ken talaga napasnag. Ang runahan ti amin, tikang kanayon mi nga, dinumingko nga, panagdingig kadagin sasaw ni Apo Diyos. Kang kanayon nga, nasalun at ti panunot mi, nga mga aramid kadagiti, nasken nga aramiden, kas may isang pudno anak ti Diyos. Baga keng kaidi, ampay nalado ti amin, di mo naaloko iti anak mo, nagsubli ti pagadalan. Kanot na odi nga panagsarmin mo. Apay manang, bakbakit talangam ngim siya. Ikaw siguro nadagdagsin trabaho ngim siya. Ken, gaputa da siguro pampanunutin. Nga, magpadpadagsin tirik nam. Diyan ako. Hadabisyo na. Arak kan sigarilyo. Nakitak na minsan. Apay naglagalisto ka matang aglakay barok ko na. Kanagkasadar ka lang kinileya. Ko na. Narigat kami ti ubra kanti. Sa mesa, inanugot na mismo. Sigarilyo akin uminom ti arak. Kaya amo magaya mo ti sigarilyo akin uminom ti arak. Kita saan nga mang pasalunat no di kat mangdagdag iti papatay mo. Kunak yung
Imbag man ta mai-consider mo tagtrabaho no, ada hangover mo. Baribar ti panagsumbat ti anak mo. Malang, tano dinngag ka kumakanya kidi. Ket sinapsapam nga, sinupervise ti anak mo. Hangko makasta. Aging ka manunimi nga iti panag balin anak ko ang kargaduro. Kendi madmadlo kumit kang kuha naman manunimi kumut-kutong lumaklakay. Na aksidente ti anak ko manunimi ni ikaglis. Intarahed da iti ospital. Natukul ti may nga gurong naman. Gapu ti panakaikaglis na kit iti dagsen day awit na ipandag keng kuhana. Nga dahi ita tinakatukkulan ti may saasakan. Ano, diyak kayat nga mapukaw ti may sakak. Anak. Nakasaritak ti doktor. No saan nga masimentuan, napipinas na malandukan. No malandukan, okay tumadlat panagnak, adan tulad na pinensya na anak. Sa maysa, may parit kang kan, ti agubra ti dadagsen. Saan ka nga basta makabagkat? Saan ka na basta makapigsa nga gumuyod, agiduron iti durun-durun? Kaya't mo sawin na lang, saan akong ngagbalin pa nga kargador, amo na kabaylan. Inoipilit mo man, marigatan ka. Maatras ka. Amo nga dagos nga ma-deliver di, nasken nga i-deliver mo nga kargam. Kadagit suki mo. Baka awanin ti mayat ken ka, ngagpakargador. Api ngamin tulok mo nga, natulid ka, naipandag keng ka, dinadagsan nga makmagkanan. Mulula ako ang ngamin nanag, gabuti hangover mo, gabuti arak, gabuti sigarilyo. Naanan to nga rin trabaho. Dito ko matipinan pa mo iti anak ko. Anan to nga rin trabaho. Ano yung tuloy mo kung matinagbasa, anak ko. Ikarkarigatan ka kumalatamot na pinagbasa. Naggindan kayo kumakinileya nga naggraduar. Anta ka mamatin trabaho mita. Kinam ni Leia. Inam nga bulan nga nagtrabaho kas nurse dito ay. Naipasa natin state board na. Kadadan sa Amerika. Napiyabi ka dakwada na na. Gamot ay pasdag ni Leia na nagbasa. Gamot. Ano ko mga mintanasapak ang anak ko nga sinupervise. Manipod nga miniadakan ti eskwela. Basta amuklat na ka, mapangka. Nagraduar kami ti elementarya. Amukit awang problema. Hindi ka mati nakapag-graduar ti high school. Payayaban nakbet kami di mastroyo iti api kami ngijak na pan. Nasapsapak ko mga anak ko nga naisuro ka. Na-supervise ka. Kaya tinas ka na nakit sa si Bibia ka. Sinulaing ta. Takal ti gastos. Adas ang kabasin nga. Urnong ko nga mapanamin. Hindi pa naki-hospital mo. Pudno dahi tama nun na imi. Naksayan pa yun ti magpuuna. Ngagangkat ka naglako tinatin. Basit mo ti mang angkat ko. Basit ti mga paglakwak, basit mo ti ganansya. E din ito anak ko manunimi manipod idi ta rimuar iti hospital
Adamat latan iti suna iti uneg ti balay, ket lawlaw ti balay. Agsak-saking pailaeng mano, numan pinaladukan, ti saka ng amay sangim, kasapulan latamot ti sarukod. Ngayon uminom latamot ti loko, sag sigarilyo. Dumawat pa iti gatang na ti arak ket sigarilyo na kanya. Ay, kahit ti may isang aldaw, ano name, jak magtin makabangon. Totoy, Totoy anak, Totoy ayam mo, Totoy. Apay nanan, apay. Magtin makabangon na ako. Nakapsutak, nagsakit na ti sikit ko. Apay, nanano, naitiklib kayo, napatugaw kayo, na hindi pa lang ang halit dito. At siyempre, magkatakmat tinadagsin. Tapno, isupit ay tahang ko pagtanda ni tikargador ko na siya akong tinagbagkat. So, nagsakit ba sikat ko? Nagluto ko anak, no, dapay lang ang luto. Kapilitan sana ka makapansa di tiyandaan. Talong aldaw mo nun name nga jak na panit tiyandaan. Kat ni, awang kwartan. Tutoy, ibaga kini antim. Mo may nakmansarong karan. Nagtungpal man ti anak ko. Oh, kumusta ka? Manang unong kanyak no, ububing nga amang tilangak ng bitisika. No, agabay takit adamakang kit manang kunam. Handa patyen. Nadamatan sakit ko, sakit sikat. Di ako matan makaobra. Nagpadpada kayong agina, na saan nga makaobra. Manang, pautangan na man ti kwarta, ket tawang kwarta amin. Awang kwarta ka. Tadi gamakawarta ket kwarta ni Leia. Ipaw-pawit na nga dolyar. Urnungan nyo nanang ko na. Mabaling ka din nga. Makasalitan to ni Leia. Manang no. Ada tiyempong tumawag. Kat mabaling ko ba't nga tawagan ita? Nakati orasan. Anat oras na diyayin. Sige. Patasag ka tawagan. Anak, adak dito balay da antim nga Mildred. Kahit nakano kang salita. Sige. Kasalita. Leia, anak, kaanakan. Auntie, musta kayo? Awan, kakaasik amin, iti kasinsim mo. Kaanakan. Nadamak mo siguro ng tinapasama kini Tutoy. Kung gano'n, na landukan di sa akin na, ori na landukan kita gusto sa rukod. Aanin ka makaubra. Ori siya kanak ko. Gabuti sobra nga, nagsen di kita karga, sila, dan sakit sikat ko. Anak mo tayo makaubra. Kaya padoktor kayo, auntie. Padoktor kayo, no, amo nyo talaga kondisyon nyo. May kwartami anak ko. So nga rin nga pinaibak ni nanang mo, agpatpatulong kang kuwana. So akin daw ko nga lumabaling kat makasarita ka mismo. Kasto yan di, inka agpa-doktor. Tuwan niya, ko na ti doktor, tuwan niya dagiti masapul nga agas, kaya bayadan nyo, ibagayo, tamang ipawitan. Agyaman na kang kalaya ka, anakan. Yaman na.
Kasta nga rod tinapasamak manong nemi ipariten ti doktor nga talagang trabaho ak itinatagsen. Bale, rin sa tahanak manong nemi ti pang maintenance. Kasi nung batan amin ni Leia, salang tedpay, iti kasapulo mi nga may gatang karag iti kasapulan mi. Kinasarita na ni Tutoy manong nemi kit idag sarita kami nga gina. Nganan, anak. No yung paspas nagkukumay dito nagbasa. Saan nga pud nga dagmel ak. Pinagbaling ko lang ang dagmel tibag. Anak, ore matsiyak. No kumataos to, ti pinagbaling ko nga ina. Nagkurang ak keng kanak. Ato di kita nagkurang ak keng ka. Basta pinatiglatang nga adda balay tayo, adda balay ta, adda arwaten, adda makan, adda matgastusan nga ba na agbasa, patam na may kang kati edukasyon. Ngem kurang gaya manak. Tapos talatan nagtalekak, nga magnamnama ak nga gusto ti ramidem. Nga saan ka magtan nga sinusupervise. Anak, sakit kastoy. Saan nagmagtan na makapagtrabaho tandatagsin. Warisi ka. Nanang, kabaylak. Kabaylak iti mangipatagder ti mabaling nga pagtarak na inti manok. Hana, nagsarita kami kini Kasin Leia. Imbaga na kanya. Ano kabaylak lagi di kastoy ken kasjay. Suta na may dag. Ikanak ti pagpuunak. Agtaraken ti manok. No kabaylak. Agtaraganak pa di baboy basta kabaylak laki di asang ko'y pili. Itadami na magastos. Kinorita kayo, sikakin siyak ng kabaylan ta. No adan taraken ta nga manok, ken baboy, mabalimat nga irapin ta pa iti mangitukit iti mula nga nateng, nalaw matilikod ti balay nang. Basta laki di kanayon ta nga dalusan ti pagtarak ng ti baboy, no pikiri, awang nga tamat reklamo iti karuba. Anak, hamping na lahat daw ti amin nang babayan ti tulong ni Leia. Tayo nga rin tinandaan ti napinta sa kasat. Kat saan nang ipaidam dito nga blessings ni Apo Diyos. Mayat kat kunak nang, nagtinulong ta, agtaraken ta ti manok, agtaraken ta ti baboy, kabaylan ta basta lakit hanta pilitan ng Santa Kabaylan. Agmula ta. Tano adda maharbest ta. Mabalim mo ba't nga hakamat siguro marigatan nga mangisursur. Wano, mga ramid tat talipapat sa akong ti balay. No, naglakla ko kay idi di tsandahan, mga ramid tat tibasit na tsandahan dito balay. Babayin ti tulong kinileya nga mang tatipunan takas tao. Wanang. Sige anak, kanagyaman ta kinileya. Agyaman tayo kat anti Mercedes. Ken kang runa anti amin anak. Agyaman tayo kinapo Diyos. Ket kas nga rod tinaramid mi manunimi babaen ti tulong ti kabsat ko ken ti kaanakan. Nadan kami iti pagtaraknan ti manok ken pagtaraknan ti baboy ken nalawa nga pagmula amin tinateng iti anak ko manunimi ket ni. Kas kasano lain. May kaigam kami manen iti kwarta. Naitulin mi nga ornongan. Para ti kasapulan mi nang runa kanyak, iti maintenance nga agas. Ken uremet ti anak ko manunemi. Ta ano mabalin ko ma. Ket saanin nga gigimpayo no gusar iti sarukod. Nananay ko ma nga ti matriman di saka na tapno agbalimet lang normal ti panagnan. Sasta nga rod tinapasamak manunemi aging ka nakamnubyan ti anak ko ken adda pa yen asawa na.
iti panagasawa da, iti manugang ko, isumat ti panagbakasyon ni Leia, ken ti pariner nga asawa na. Ken addan may anak. Inatandaran na ti kasar ti kasinsin na manong nimingin ni Leia. Nga may isa pa isuna na timulong kadagit na kastos iti panag-asawa ti anak ko. Saan lang nga pinaspasubli di kidinted na puunan kada kami no mapay mabalin di kumamat ng isubli. Ang kanong nga utang day dyan no di kidinted na nga tulong kada kami. So, nga ita, anong nami, intuloy mi laeng agina, tinegosyo min, manok ken baboy, ken ti panagmula iti nateng, idin to tati asawa na, ket may samit da ito'y nga nurse. Masikog ta asawa na ita, ti manugang ko, ket no kaskasano lang, adan tumeten apo. Ket kang kanahin ko malaglagip manong nami, hindi kitimbaga kaniyak ni Manang Sedes. Ti may isa nga ina, wano naganak, ket saan dalang agpating ka, akas may isa nga provider. Nga, i-provide da, ti shelter, clothing and foods, ken education. Dudikat kasapulan, nga masupervise, maamuan no anya talaga, ti mapaspasamak, ti may isang anak. Ken maisuro, nga agbuteng iti Diyos, taddo agbalin nga nanay, a Kristiyano nga anak ni Diyos. Dito nga ron, tik makasarita, manong nami, kadagyaman naklaunay tilaing mo ng urnos, ken nang ipasa kalpasang inak-insend ken ka dito talya na iti messenger mo. Sabi ko mata na kay bati akiti adal, liwliwaken pagsalmingan ti biyag, tuwing ardagyaman nga paghaya mo, Mildred. Thank you, Mildred. Thank you, kadigit ay nagbuya.